Hien ass den Herrleche vun den Herrlechen, dest ass dat wat aus dem Räich vun der Herrlechkeet erofkoum, ass geschwat duerch d'Zong vun der Muecht an der Stad, a wat de fréie Propheten offenbart gouf. Dorauser hu mir déi déif Essenz geholl an an d'Kleed vun der Keets gekleet, als en Zeeche vun der Gnod fir déi Gerecht, fir déi Gerecht. Dass si dem Herrgott senger Allianz trei bleiwen, duerch hiert Liewe säi Vertrauen erfëllen an am Räich vum Geescht den Edelsteen, den Edelstee vun der gëttlecher Doheem kréien.